APHLC atum ke non le kehai kali latum ke. APHLC ke latum ke non ningkan 30 ta alangtum ke haihe la. La. Rong arat kesung nai ason pulote tovar, lang lapen me. Lason thom jongsi rat atum along do pulote rong rup keklar thekpon longlo. Lasonthotsi Langpher constituency angkang Hatipura Taralangso Mongol Sing Bey arong la kedamtang 1975 aningkan ahutsi rong chosenglo. Bangso ahavar along kedo Longki Terang arong arat atum along ajak dingklui pen kejun alang kasiksak thektiksi dolo. Kejun alang kememe pen ajok lang kejun kesung thektik pensi dothakbomlo. Bonta kedamtang apor ahut KAAC CEM Tuliram Ronghang alamchak kachipitekang ateng pen rat aphan mesen kejun alang donangji pura ring min hut pilo. Aphrangsi lang-ik sinang. Ladak ketheklong ateng pen rat atum kejun alangtuk ban lapen ring kimi. Bangso aring mesen kepipon ajok rat atum KAAC CEM Tuliram Ronghang aphan rat pen kachoro pajirpon. Nelitum ko-an ne lang kejun kasiksak lapen kesung. Lapen non alangli Doctor CEM Kedamtang apor ahut bangso ahavar rat atum kedo-an ta APHLC alongsi cherap chetodunbomlo. Bonta Kor Aji pathu aklam along BJP mass joining kepaman ahut prekjam arat chari asong atum methang asong pen che-osi BJP rat chari asong along chepa-okdunlo. Bangso ahut alanglitum ahavar along akesung keboi alamthe KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang athengno chepaklangdunlo. Ahut CEM Tuliram Ronghang alangli ahin pen rat atum aphan chechak tekang ateng pen kejun alang piponlo. Bangso kachoro kipi ahut rat atum pen kaningjepon abangke nelitum APHLC asong along lapu-an aningkan kedodun pen thangnat akerap lok amatsi longle. APHLC rat chari asong atum ke rat aphan kachobai chot alam kethan pen kaprek thangta ave pusi ningjepon. Nelitum APHLC along le do asonte latum nelitum neli than nangpi-e. Athema ke latum ke ajar air ta van thekthe, mane alangtum ke chepahai ta thekthe thekthe ke. Athema ke latum ke jata rong along than nangtappo, je Sixth Schedule alam than nangpo, latum ke lapu laben, lapu lason pusi than nangpo, ajar a development apipe pi thekthe latum. Lasi nelitum abangke, nelitum BJP kedun pen ke pini ke angthek nelitum ta chelonglo. Athema ke ring, pen nelitum board, hala signboard nangpilo, pen alangli EM Madhuram Lekthe akhei ta dak ring ta dolong ta alang pocket pen nangbonai pilo latum la Longki Terang arong along chehelat ara adolong che athema ke. Lasi athema pudamlo pulote APHLC atum laso jitu la rong along non neli kepudam abangke la Komol Enghi, APHLC along Komol Enghi along aphi vidun toi atum hedi, latum abangke apor chepahanokdun taptap lahai atum hedi. Laso apor chepahanokdun taptap latum APHLC atum ke non le kehai kali latum ke. APHLC ke latum ke non ningkan 30 ta latum ke haihe la. Latum apor chepahanokdun taplo. Lasi neli pupiklo je Komol along amonit atum duntoi titi amonit atum aphan hedi. Lasi alanglitum apor chepahanokdun nangne ti komarli. Nangtum haihe aparty ke dun ta nangne pusi ne pulo. Non hetjong BJP asong along kachepa-okdun pen nelitum aphan kemesen kejun alang nangpitanglo. Lapen prapjin pen tovar sitame nangpiponpo pusi rat atum pen ningjeponrinti. News report, KTV News.